Szanowni Państwo, jak zapowiedział sekretarz generalny Organizacji Narodów Zjednoczonych podczas otwarcia Zgromadzenia Ogólnego, kryzys klimatyczny jest kluczową kwestią naszych czasów i jeśli nie dokonamy zmian, czeka nas spotkanie z katastrofą. Tego lata Europa, nasz kontynent, dotknęła dotkliwa susza i następujące po sobie kolejne fale upałów, którym towarzyszyli, szczególnie we Francji, pożary lasów. Dramatyczne wydarzenia minionego lata są przypomnieniem o realności i siłę zmian klimatycznych. W obliczu prognoz dotyczących skali ekstremalnych zjawisk klimatycznych nadszedł czas, aby działać, a nie tylko analizować. Podczas swojej prezydencji w Radzie Unii Europejskiej Francja uczyniła z kwestii energetycznych i klimatycznych jeden ze swoich priorytetów. Z jednej strony rosyjska agresja na Ukrainę tylko podkreśliła znaczenie tych kwestii w ogólnej debacie, a z drugiej strony uwypukliła nasze zależności. To tylko sprawia, że pytanie o nasze strategie energetyczne staje się bardziej palące. Deklaracja wersalska z marca tego roku wyznaczyła priorytety dla osiągnięcia suwerenności energetycznej, nowego wymogu, który Unia Europejska musi wspólnie spełnić, nie rezygnując przy tym ze swoich celów związanych z klimatem. Priorytety te obejmują przyspieszone zmniejszenie naszego uzależnienia od paliw kopalnych, szybszy rozwój energii odnawialnych, rozwój rynku wodoru, poprawę efektywności energetycznej. Dlatego też należy kontynuować pracę nad pakietem Fit for 55, aby Unia Europejska była wyposażona w najbardziej odpowiednie narzędzia do reagowania na te wyzwania. Obecnie wraz ze zbliżającą się zimą wzrost cen energii spowodowany problemem z zaopatrzeniem jest główną troską naszych rządów. To właśnie poprzez wymianę poglądów, porównywanie punktów widzenia i debatę zostaną opracowane najlepsze rozwiązania pozwalające sprostać tym wyzwaniom. Cependant, la problématique du changement climatique et la construction d'une Europe plus verte n'est pas nouvelle, mais l'actualité nous force à agir désormais plus rapidement. Depuis longtemps, la science nous alerte, en particulier grâce au rapport du GIEC, de l'augmentation des concentrations des gaz à effet de serre d'origine anthropique dans l'atmosphère. L'essentiel de ces gaz provient des combustibles fossiles qui fournissent 80% de l'énergie consommée dans le monde. Les températures moyennes de l'atmosphère ont déjà augmenté de plus de 1,5 degré Celsius par rapport à la période pré-industrielle. La limite est atteinte, il ne faudrait pas la dépasser. À eux seuls, nos trois pays, la France, la Pologne et l'Allemagne, contribuent pour 40% aux émissions des gaz à effet de serre de l'Union européenne. Le temps n'est plus à l'analyse, mais à l'action. La transition énergétique est désormais nécessaire, mais elle doit également prendre en compte les impacts économiques pour les populations. Nos industries travaillent à des solutions innovantes dans le domaine des énergies renouvelables, l'énergie éolienne, le photovoltaïque, l'hydrogène, la biomasse, qui doivent occuper une place grandissante dans nos mix énergétiques, afin d'offrir de plus larges solutions de diversification et de là d'indépendance. Atteindre la neutralité climatique nous oblige également à la transformation. Si la science dresse des constats et propose des pistes de remédiation, seules les instances politiques ont le pouvoir décisionnel final. Mais n'oublions pas que la société civile est également un acteur incontournable des enjeux auxquels nous faisons face. Tel est le rôle des organisations non gouvernementales, environnementales, des associations, des think tanks, des collectifs de citoyens qui portent le débat à tous les niveaux. Les citoyens doivent être informés des enjeux et des solutions qui s'offrent à eux pour adhérer et participer à cette transformation qui doit se bâtir dans l'intérêt de tous. Il convient d'expliquer, de vulgariser dans le sens noble du terme, c'est l'affaire de tous. Je me réjouis donc d'ouvrir cette conférence auprès de mes partenaires polonais et allemands. Życzę Państwu owocnych obrad. Do widzenia.